Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan pantuman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigib
kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Bilog na Pilipinas, 19 minutos, makalihis, and alas 10, Nimpag, good morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide.
Alright, Diyos marhay na pagka-morning, Bicolanja. 10:21 in the morning. Oy, happy Monday morning po sa gabos. Brand new day, brand new week. Panibago mga tugang na simana. Pira na sa ng aldaw mga tugang natatada sa bulan na Setyembre. Anong aldaw ba? Anong ba ito ba yan? Petsa 23 po kita mga tugang sa bulan na Setyembre 2024. Oy, magsarabay-sabay diwat kita mga tugang. Sundo alas 11 ng pagkamunay, bagong istorya. Kumusta lamang kita mga tugang sa mga pangyayari po dito sa tuyang palibot. Mga istorya, may pinaaraman po kan sa tuyang pagbuhay-buhay. Hindi po tabi sa ibabaw kan kinabahan. Siyempre mga tugang sa pangalan po kan Bilog na Pwersa, kan Bicol Net TV. O siyempre sa Panginoon po kan Samuyan Station Manager Maestro SM doon, dyan po sa main studio. And syempre mga tugang, hindi man po sa Sakuyan Studio, kita po ang magsarabay-sabay mga tugang sa mga istorya, sa mga informasyon, ngunyan po tabi na pagka-morning. Syempre mga tugang, sa pangalan man po kan sa tuyang mga katuwang, hindi po sa laog po kan sa tuyang programa. And syempre sa pangalan po tabi nindo na padagos po iyaon naghantabay, nag-aaba, padagos po na nagpapaabot man po ng pagtitiwala sa samuyang mga programa. Maraming thank you. Ay, happy Monday morning po dyan sa 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. Sa gabos po na naghantabay, sa gabos po na nagsusunod si Iris na po ngayon na pagka-morning, hindi po silaw kan sa tuyang programa. Kumusta lamang po? Kumusta po tabian sa inyong pagka-Monday? Warang, kadaklan, wala po tabi na face-to-face classes. Po kini, kundi, mga tugang, duman po tabi sa online classes muna. Because mga tugang, kaya ni po tabi na transport, nationwide transport strike mga tugang, digdi po tabi sa satuyang nasyon. Pag urulayan tayan mga tugang, kung kadabas na nagkakaigwaba ng sharing po kayo kinakailangan ba talaga na suspendin ang klase? Suspendin po ang pasok ng ating mga mag-aaral? Or kinakailangan ba na magkaroon ng, anong tawag dito? Pag-aralan ng sitwasyon. Kasi hindi naman lahat po ng mga lugar apektado po nito. Mamaya, pag-uusapan natin yan mga kaibigan, dito po sa ating pagpapatuloy ng ating programa ngayong umaga. Siyempre, magandang umaga din po sa ating mga tagapanood, saan man po kayong panig ng mundo. Siyempre po, lahat po ng mga naka-live stream sa pamamagitan po ng ating YouTube channel. Magandang morning. Good morning po sa inyong lahat. And siyempre po, sa lahat po ng mga OFW naka-antabay, nakatutok, nag-aabang. Maraming thank you po sa inyong lahat. Siyempre, thank you po sa walang sawang pagsuporta. And sa lahat po ng mga, sa lahat po ng mga, naman yan, nililispak po kita. Sabi man, alat lang ka, nagpo-programa kita mga tugang, bantang nag-aalin. Kaya, pasensya na. Arog talaga ka. Tabi mo na kayan. Muna tabi, tanganing gano'n human kita. Hindi po sa laugan sa tuyang programa. Sabi ko na nga mga tugang, aldaw po kita ngunyan ng Monday. Siyempre, apod ka
nawala, nagod kita. Nailing mo nan. Madali yung kita madistract mga tugang. Sige, happy Monday po. Grabe sa gabos na nakatutok po mo dyan. Luzon, Visayas, Mindanao. Alright, mga tugang, balik po kita sa tuyang programa. Balik po. Happy birthday na po sa Lagabos na nag-celebrate po. Sa lahat po ng may mga birthday, may mga kaarawan ngayong araw. September 23, 2024. Oy, maligayang pagdiriwang, maligayang bating happy birthday po sa Lagabos na nag-celebrate po ang mga birthday. Koplian yung ngunyan po tabi na pagkaldaw. Siyempre po, duman sa mga kapiestahan, happy fiesta na lang po sa Indo Gabaos. Sabi ko na nga rin, kung igwaman sa na po tabi, ipaghiras po, i-share po tabi yan, imbitaran po tabi nindo. Ako po tabi, nagkakaon po sa gabos na okasyon. Ako po tabi, nakikikaon man, nagkakaon po sa anong klase po tabi ng okasyon. Kung gusto po tabi nindo ako imbitaran, magsabi siya na po tabi. Tangan din ako magsap na. Siyempre mga tugang, duman po sa may mga anibersaryo ngayon na pagkaldaw. Hoy, happy anniversary na lang po tabi isa sa Indagamas. Siring man, duman po sa tuyang mga kababayan na apod kini, igo po tabi ng mga kamunduan, igo po tabi ng mga gadan. Hoy, condolence sa tuya po tabi ng mga kababayan. Sa pamilyang nabayaan, condolence na lang po tabi ang programang ini. And ang Bicol Net TV, padagos po na nagpapaabot man sa muyang pasikidumamay, ay pakisisumaro sa indo po tabi ng mga kamunduan. Kung may mga gadan, condolence. Siring man mga tugang duman po sa tuyang mga kababayan na yaon po sa banig ng kamatian, yaon po sa manlain-lain na ospital sa mga oras sa ini, ay magpatusog, bangon, sabi ko na nga rin mga tugang, kung kaya pa man, pugul-pugulin na mo na. Pugul-pugulan mo na po tabi. Kung kaya pa man. Dipisil na po tabi ang panahon. Dipisil na po tabi mga tugang. Kapag po tabi, padagos kitang nagnigalaya. 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989 para po sa mga gusto gusto po maging parte po ng programa ini, kung mga gusto po magsabay, kung mga gusto po magpaabot kasi ng mga reaksyon, komentaryo, suggestion, agrangay, yung iba pa, 0963-711-4989. Yan po tabi, yan po ang sa tuyang numero. Digdi po sa loob kan sa tuyang programa. Numero na pwede po tabi nilang padarahan. Paagihan po tabi kan sa indo po tabi na mga concern. Angon yan po tabi na pagkamorning. And syempre, duman po sa mga nakandabay sa Satuya, kapaagi po kan Bicol Net TV Bakakay page. Oy, magandang morning. Katapos po na nakantabay dyan. And syempre, sa paagi man po kan On The Spot News TV page. Sabayan po kita nahihiling dyan. And also, sa paagi man po kasama yung YouTube channel. Sa Bicol Net YouTube channel. Mag-follow po kamo. And mag-subscribe kan sa muyang YouTube channel. Yan po, padagos kita mag-iba-iba, hain man po kamong parte kan kinaba. Siring man mga tugang, digdi po sa digdi po mga tugang sa main page kan Bicol Net TV. Ayan sa comment box, comment section. Pwede po nindo ipadara dyan sa ido mga mensahe concern. Tapos na gusto ninyong ipaan, feel free mga tugang. Taiyan po tabi babasahon ta sa pagpapadagos kan sa tuyang programa ngunya na pagkamunay. 30 minutes makalipas po ang alas 10 ng pagkamunay. Mga commercial, station break muna kita, tangani po diretso kita kan sa tuyang pag-iba-iba ngunya na pagkamunay. Diyan sana po tabi kamao. Digdi sa naman ako madali ang sanay mga tugang. Mabiltada kita makalis po ka nagkakapirang. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba.
kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Alright mga tugang, Philippine Standard Time, 32 minutes, makalipas mo ang alas 10 ng pagkamareng. Okay, balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-restoryan. Ngayon po tabi na pagka-morning. Okay, good morning once again. Ano po, sa gabos po na nakantabay, sa gabos po na nakatutok, nagsusubo sa ulit ngayon na pagka-morning. Kumusta tabi ang tindong pagka-Monday? Kumusta po tabi? Ano lamang? Ano lamang po tabi? Ang tindong pinagkakasiributan ngayon po tabi na pagka-morning. Ngayon po tabi na pagka-downing Monday. Okay, mga tugang. Ngunyan po tabi, ipinaganan siya mga tugang kang Malacanang na ini po mga tugang na trabaho po sa gobyerno o sa mga government offices will be suspended mga tugang. Dari kita Bisaya, ano? Actually, Bisaya man talaga kami. I'm proud. Otoronta. Inanunsyan mga tugang kan Malacanang na ang mga trabaho mga tugang sa mga government offices will be suspended mga tugang starting at 3 p.m. today. Monday po yan. September 23 in observance mga tugang of kainang pamilya mahalaga rin. Ayan o. Ayan mga tugang kapag kini ipinag-anunsyan mga tugang kan Malacanang bilang mga tugang pagtatao ng importansya pagtatao mga tugang ng pag-obserba ng mga tugang kaya po na pinag-aapod na kainang pamilya mahalaga din. Kaya pero mas magaling ko pa kung dinibo ini mga tugang aga na sana rin aga ka hapon alanganin magkaraunan mas magayon kayo ni pangod to gayon. Anyway, di man kita kayo ni makapagbuo kasi Presidente Bongbong Marcos kayo ni mga tugang ang may kagustuhan. Ini po mga tugang sigon po duman sa memorandum circular number 64 issued by Executive Secretary Lucas Bersamin. Na ini po mga tugang na suspension of work in other branches of government, independent commissions, and private sector is also encouraged. Ini po mga tugang, ang kamawatan po kayo is to provide all Filipino families with the opportunity to fully participate in the 22nd National Family Week celebration. Ini ang kamawatan o ini mga tugang ang objeto kung nata po mga tugang poon alas 3 ng pagkahapon atab-atab matatapos ang trabaho po sa mga government offices just for today to give way mga tugang
Digdi po sa pinag-apod na kainang pamilya, mahalaga din. Kaya, pero, bato na ngayon iba. Kasi iba nga rin ngayon nyo, after lunch, wala na sa opisina. Pero karawa, no? Magayon ini mga tugang na naisipan, o magayon ini kaisipan mga tugang, at ngani po na yaon po, so family bonding na pinagapon. Sa paagi po kaya, mapapag-urulayan po kan lambang miyembros kang pamilya. Ito po, tabi mga tugang, na mga bagay-bagay na dapat po mga tugang hindi pag-urulayan sa loob po tabi kan sa inda po tabi na pamilya. Yeah? Sige. Alright. Digi po mga tugang sa probinsya man kang Albay, sabi ko na gani, as earlier, wala po tabi ng klase, wala po ni nangyaring face-to-face sa ibang mga eskwelahan. Kaya sa ibang mga eskwelahan, mga tugang niyan, suspended po ang klase. Bako po sa panahon, ini po mga tugang due to nationwide transport strike na madurar mga tugang sundo po tabi sa aga. Kaya, pero sabi talaga ni mga tugang, it's about time po gayon. Ma'am Elena Valenzuela, good morning. Aram ko nakaantabay ini. Thank you so much tabi, no? Sa pagantabay ngayon po tabi na pagkamorning. Sabi ko na nga ni mga tugang, may ipinaluwas. So, APSIMO, uning PD RRMC APSIMO Advisory, 11-2024. Manunungod ini mga tugang sa nationwide transport strike. Ngunyan mga tugang dito po sa probinsya kang Albay, ipinagbalyo mga tugang sa online class. Ito po tabi na mga klase po. Kumbaga wala po tabi si face to face because of this transport strike. Ngunyan mga tugang, siguro it's about time na pag-urulayan po ini, pag-adalan man po mga tugang kan mga yaon po tabi dyan sa mga concerned agency na kapag nagkakaigwa po tabi kaya ini po na mga oro strike na ini, gibuhon man na localize, kaya gibuhon man, baka po pwede sir na gibuhon man po tabi na localize, kabako man po tabi gabos, apektado po kayo ini, apektado po kan lado kan transportasyon. Like, let's say for example, ito po mga tubig na mga eskwelahan sa elementarya, sekundarya, naan mga paratukdo, ang mga estudyante mga tugang is within yaon sa na po mga tugang sa palibot po tabi kang eskwelahan. Meaning to say mga tugang, dahil po sinda naglulunad sa mga jeepney, dahil po mga tugang sinda naglulunad po mga tugang sa kumbaga dahil sinda po mga tugang apektado mga tugang kaya ni po tabi natigil pasada. Kaya so mga areas mga tugang may mga munisipyo po kita na ang eskwelahan yaon po sa laob sa inda po tabing munisipyo, no need po tabi na isuspender gayud iyan. Kaya isa sa kuya sana po ini mga tugang na pagatid-atid ka sa Bagaw. Kaya sayang baga. As we all know mga tugang, kapag linaw po mga tugang sa online class, bako man gabos nakakapag-partisipa. Bako man po mga tugang gabos po tabi, mga kapag comply. It's because mga tugang dakulin po mga dapat dyan ihilingon. Kaya siguro dapat pag-adalan na ini. Pag-adalan na ini mga tugang nakadabis nagkakaigwa po ni mga transport strike, aring bagang mga lugar ang isa sa irarong po didi. Given na ini na mga yaon po sa college, hali po sa mga manlain-lain po sabi ng mga lugar, banwaan, syudad, baka inipilisir po mga tugang na ini. Pero uni po mga tugang na mga yaon na po sa palibot,
na dahil man po naglulunod ng mga jeep, baka pwede sila, dahil na po pag-suspender ron. Iya, puro na siya na po suspender. Puro na siya na po pag ano kang klase, dahil man po, dahil na naukdan. Iya, Lunes na Lunes. Kaya dapat siguro pag-adala na ini po mga tugang, sabi ko na nga it's about time para pag-arurunan ini po mga tugang sa mga concerned agency na pag kada po nagkakaigban ng mga sharing po kayo ng announcement, i-ano na po naman, i-specify na. Ano nga mga lugar na ini ang magiging apektado kan mga lugar, ini na po. Tapos sa terminal distrito kang albay mga tugang, wala man yung gaanong problema rin. Iba na po, bagat yung mga modernized jeepney vehicle na nagbabiyahe po tabi dyan. Igwa na po, pasinda po ang kainot-inote na nakapag-comply mga tugang rin. Igwa na po kitang nahiling dyan, kaya tranquilo po ang biyahe. Wala po tabi, nangyayari po tabi na transport strike, tigil pasada mga tugang. Kada bes na igwa po tabi ng arong penny. Ano na lang, hilingo na lang ko na sa mga pag-adalan kung aring bang mga lugar ang dapat na suspenderon ang klase ilad sa online class. Paano man agad kayo mga tugang sa mga eskwelahan na nakapag naka-schedule po ngunyan aldaw ang senda po tabi na mga exam. Matutundiente mga tugang na pwede mong giboho na online ang examination. Kaya ano, calling the attention kan mga yaon po sa halangkaw. Siguro, pag-urulayan na po tabi nito, adala nito ang sitwasyon. Although, ini po na mga tigil pasadang ini, dahil naman po gabos nagpa-participate. And even mga tugang ini po na mga palatukdo, igwa man po ini ng mga service na, dahil naman po bagasinda apektado kayo nito, may mga service na sinda. Halimbawa, sa sarong banwaan, si maestra ngayon, taga dyan man sana, dahil man sinda apektado. Kasi mga estudyante, mga tuga, iyaon man sila sa palibot yung eskwelahan. Bakong iya. Ma'am Nelia Marcaida, good morning tabi. Marhay na pagka-morning tabi, Ma'am Nelia Marcaida. And sa bilog na Marcaida family, dyan po mga tugang, sa dyan mga tugang sa Banwaan po tabi Candaragalban. Kaya, nagkakaigwan-ugod mga tugang ng Karilibunga. Kaya, nagkakaigwa mga tugang ki, nakukonfuse kumbaga. Sa lado po kang mga manggurang, sa lado man mga tugang kan mga local chief executive, dapat siring bang kaini ang mga local chief executive maging party man po kang pag-urulay na siring po kaini na kada bes nagkakaigwa po ng transport strike, baka pwede nang i-suggest na dahil naman ipag-consider ang klase sa senda kasi ang mga estudyante is within the territory po mga tugang consider man sa na po tabi na munisipyo. Kaya araw po kaya ang pinaglalauman ta na magiging ko ta kini dalagan po mga tugang kan mga kumbaga ini po mga tugang na mga mayors kumbaga sinda aram po ninda ang sitwasyon po diyan ang mode of transportation gaya tricycle. So why na masabay po mga tugang sa transport strike na sa suspenderon ang klase na ang nagsigat sa gibo mga tugang ng transport strike is only the jeepney, the traditional jeepney itself. Meaning to say, mga tugang di po apektado sa mga naglulunod sa tricycle, naglulunod sa habal-habal, naglulunod sa karabaw. Kasi sharing po tabi sa eskwelahan. Kaya, di ba na? Aram ko po, tabi, ang goal nindo kayo na pag-ibo po ng online class is to tangani mga tugang na maiwasan po na may stranded. Pero duman po sa sendo po tabi, i-assess nindo ang sendo po tabi ng mga banwaan, ang sendo po tabi ng munisipyo.
Ano ba ang sitwasyon sa Indo kapag nagkakaigwan ng transport strike? Okay, mas kinakaipuhan po baga mga tugang. Bilang kamo po ang mga yaon po dyan, aagalan nito ang sitwasyon. Ano ba ang magiging sitwasyon? Maapektaran ba ang samuyang banwaan? Maapektaran ba ang samuyang eskwelahan? Tagasain ang samuyang mga paratukdo? Tagasain ang samuyang mga estudyante? Meaning to say mga tugang, kung dahil man po maapektaran sa mga estudyante, sa mga paratukdo, nakataikakansilan po ang klase. Kaya, why bakit nata? Nata po tabi iyan. Ikakansilan. Na dahil man apektado, umiilingon mga tugang. Halimbawa pa, most of the students, sa mga estudyante, mga tugang, ay hali lang po tabi doon sa palibot ng eskwelahan. Ang mode of transportation nila, pasiring eskwelahan, is tricycle ngayon, habal-habal, karabaw, dahil man apektado po kayo ng transport strike. Kaya, naisip ko lang ini po mga tugang na pigihiling-hiling ta po mga tugang ganyan ko. Dispalinghado ini po tabi. Na dahil man po, kaya sabi ta na kung kinakaipuhan, ilocalize na po tabi. Kaya, dahil po tabi pagrabusun. Kahinak man po tabi. Puro na sa na-adjustment pag-abot sa eskwelahan. Dahil na po kayo kinikimaok na. And besides, lunis na lunis po mga tugang. Bati ka mga nakaaging aldaw, puro isa na po suspension of classes ang nangyari po dito sa tuyang probinsya. Pero, dito man po pigahali, so, sunduman po sa mga, kaya nga dapat po i-assess, kumbaga, i-diagnose. Tama ba ang word ko? Correct me if I'm wrong. I-assess mga to ba? Ano ang sitwasyon kan sa muya ngayong banwaan? Dahil man mga picturan niya so college, high school and elementary level. So, mga amigos, mga kuta, magibo ning surat, announcement, nanonid ngayon kita na mag-consider ng klase, it's because dahil man po kita apektado kay ining transport strike, dahil man ngayon, most of the student and teachers, dahil man naglulunod sa jeep, yaon man sila ngayon naka-start sa palibot kan, eskwelahan. So why, na ipupundutan ngayon, ikakansider, ano pa sa online class. Yung mga, nailin mo na yan. Yan mga tugang, sabi ko na nga, isaro mo sa nilin, na tig-analyze ko sa mga tugang ang sitwasyon. Tighiling kasi na po mga tugang, may something na baka pwede siyang makatabang po ini. Basta to yung solution mga tugang, napag-adalan po mga tugang ining bagay na ini. Pero ito po mga tugang na makamalasin ngayon sa ibong nabanwaan, o makamalasin ngayon sa siyudad ng Legazpi o sa Tabaco, na maapektaran ang sa indang pagbibiyahe, ito po sana ang pili po gayod na suspenderon ang klase. Ito sana gayod ang dapat na suspenderon ang klase kasi obviously mga tugang, sinda po sa mga apektado. Pero ini po na sa elementary and secondary na dahil man po tabi ang mga estudyante po, mga tugang, dahil man nagsasakay ng jeepney, yaon sila po tabi naka-start sa laog po mga tugang kan banwaan, I think wala po ning rason para po tabi iyan, punduhon ang pagkaklase o suspenderon ang pagklase or ilipat po mga tugang sa online classes modality. Kaya sana po mapag-atid-atid po ini mga tugang kan mga yaon po sa mga concerned agency na dapat po it's about time na pag-adalan. It is about time na dahil na po tabi pagpara suspendiron po ang laog kan mga kaakian sa eskwela. Sige. 10:50 in the morning. Pasensya na kamo ta medyo naano kita kayan po kaya gari ba ko mari ang sharing po kayo. Guro sabi na nga ang kaipuhan man siya na po mga tugang sa gabos na bagay. Common sense. And ini po mga tugang bako man siya na po initabi, ngunyan siya na po nangyayari. Sabi ko na nga may panalilingan sila. So why na dahil ninda or natatay ninda balikan sa mga previous na sitwasyon.
nato din nila balikan sa mga dati pong sitwasyon na duman sindama ko ang mga tugang ning basihan whether to suspend or not. Sige. 10:50 in the morning, iba pang mga pag-istorya. Kaso hapon mga tugang, naimbitahan man kita. Salamat sa naging imbitar sa tuya. Kay Boss Harley Ranyosa. Salamat sa tiwala na makasabay man kita sa Team Kirubin. Salamat sa tiwala. Salamat tabi. Maski puro pa ba, cheering sa naman kita kayo. Inimbitaran kita mga tugang duman po sa rupo na pagturipon kung saan po mga tugang ini po na pagbisita ni retired Colonel Ariel Kirobin. Sisay baya ini mga tugang si Kirobin. Ini po mga tugang si Ariel Kirobin nagtapos mga tugang sa PMA class 1979 and sa man ini mga tugang na kadakon po na pagkining hali po ini retired Philippine Marine Corps officer as in may pinakadakon as in halangkaw na military award sa nasyon. Ini na the Medal of Valor. Nagbisita mga tugang sa probinsya ng Albay, particular mga tugang dyan po tabi sa Pulang di Albay. Kung sa in mga tugang sa iyang pagbisita, sa iya po na ipinaghayag, ang sa iya po na pagdalagan, kamawatan na pagdalagan mga tugang sa senatorial election, para po sa masunod po tabi na taon. Kaya, ini po mga tugang, ang sa iyang kamabutan, na sa iya po tabi na pagbisita, digdi po tabi sa Albay. Kaya, kung sa iyong mga tugang bilang sarong retirado, imbis po na enjoyin niya po sa iyang retirement, enjoyin niya mga tugang sa iyang buhay, sa ilagay sa tahimik. Gusto niya po mga tugang na ipagpadagos ang sa iya po tabi na pagmamahal sa satuya po tabing bayan. Sa paagi mga tugang ngani, kan sa iyang pagdalagan sa Senado, pangani po na labanan po ining matindi or hayagang korupsyon na nangyayari po digdi sa satuyang nasyon. As in ini pa po mga tugang na iba pa po tabi na mga malalang problema digdi po tabi sa satuyang nasyon. Kaya ngunyan sa iya po mga tugang na pagampan sa media, yan duman nagkaigwa po ng press con tangani po na maipahabutan sa tuya man mga kaapotan kay Colonel Ariel Kirobin. Sa tuya mga tugang na pag-analisahan, kung ini po tabi si Kirobin, pagturuhangan po mga tugang na makatukaw po dyan sa Senado, ay sigurado po na may lalauman po kita na talaga po na may makakatuwang sa sutuya dyan po sa Senado. Kaya kung kita nga po mga tugang, kung kamo po nga mga tugang, nagbugtak ng mga iniidolo nindong mga artista dyan po sa Senado, nasa ngunyan po mga tugang na hiling pa na hindi sila nababagay dyan at wala naman nagagawa kundi magpakit lamang. Nata po, bakit hindi natin subukan tulungan ang isang Ariel Kirobin na nakikita natin na may malaking potensyal mga kaibigan para kahit pa paano maiayos
ang atin po na mga kinaharap ng mga suliranin. Matagal nang suliranin mga kaibigan sa ating bansa. Hayaan nyo, ano? At si Kirobin, mga kaibigan, patuloy po na nag-iikot sa mga iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Siguro sa mga susunod na araw, dito naman sa iba pang mga bayan, mapadpad po ito si Kirobin para po hingin po at tuluyan po na ipakilala ang kanyang sarili at ang kanyang magandang hangarin sa darating po na eleksyon. Sabi ko na nga sa ating pagtatanong sa kanya, wala tayong masabi. Talagang nandun yung kanyang straight to the point. Walang paligoy-ligoy na pagsagot sa mga katanungan ng ating mga kasamahan sa media. Good morning sa Apuntining. Good morning po sa lahat po ng mga supporters and sa staff ni Colonel Aviel Kirobin. Nagagala ko po na makilala kayo kahapon, ano? Diyan po sa ginawang pagtitipon, diyan po sa Pulangi, Albay. Mga kababayan, napapanahon na tayo po ay magtulong-tulong na suportahan po. Hindi ba kayo nagsasawa na ang mga inilalagay natin dyan sa Senado, kahit alam naman natin na mga wala naman na maiaambag or magiging katawa-tawa lang ang kanilang pag-upo dyan, ay karamihan sa atin kasi iniidolo nila kasi artista nga. Iniidolo nila kasi nasubaybayan nila yung mga pelikula nito. Kaya eto na, kahit tagilid, tinulungan pa nila. Eto no, ngayon, tingnan nyo na kung ano nangyayari po sa ating bansa. Yung bang hinahangaan yung artista, yung bang hinahangaan yung mga hinahangaan niya nung panahon, nung araw, ay may naitulong ba? May naitulong ba? Or lalo lang po na naging sanhi po ng naging sanhi lang ng pagiging dito. Kaya sabi ko na nga, hayaan nyo at sa mga darating pang araw, makikilala nyo rin ang isang Aviel Kirobin, ano ang kanyang mga hangarin. Kasi ganito, tayo ay tawag dito, kapag nakaharap natin, kapag kumbaga ito ay contact tayo sa isang tao, kapag tinatanong natin yan, madali natin malalaman, mga kaibigan, kung ito ba ay may pansariling interest lamang o ito ba ay ang kanyang iniisip ay para po sa kapakanan po ng isang bayanang Pilipino. Sa ngayon naman, sa nakikita ko, kapag tinulungan natin ang isang Aviel Kirobin na makaupo sa Senado, ay nako, hindi po tayo bibiguin, hindi niya po tayo hindi niya po sasayangin po ang ating pagtitiwala sa kanya. Sige, ba't kayo nagtatagalog? Siyempre kailangan natin magtagalog kasi baka nanonood yung mga staff
ni Colonel Kerwin ay naku baka hindi nila maintindihan ang ating lingwahe. Kaya minabuti natin na kahit kakonti ay magsalita tayo ng Tagalog. Para naman maintindihan nila na ang ating pong pagsuporta, ang ating pagtitiwala para sa kanyang pagtakbo ay talagang walang harong ano, no? Kumbaga, ang ating pagtitiwala sa kanya ay talagang nariyan po. 11 in the morning, inabot na po kita mga tuga hanggang sa tuya po na paramentas na pamamaalam po mga tuga, hindi po sa loob ng sa tuyang programa ngayon po gabi na pagka-morning. Sa liwat po, ano, sa pangalan po ka na Bilog na Pwersa, ka na Bicol Net TV. Sabi po sa pangalan po yan, kasamiyang station manager maestro, SML at tuon. Siyempre sa pangalan po tabi, kan sa tuyang mga katuwang hindi po sa loob ng sa tuyang programa. Ayan sa pangalan po tabi, hindi ko boss, napadagos mo nagantabay nag-abang. Nagpapaabot po ng pagtitiwala. Maraming thank you. And kami po, ang sala, di ka pa ngayon nagpabisto. Nailing mo na. Siyempre mga tugang na kumampo-tabi, ang gandong nakasabay din iba. Ang sendo po tabi ng amigo, ang kasurog po kung may mga tungkol na gibo, alagad kang tukamyo, kung may mga dispalinghadong trabaho. Kung may kinis mga tugang at service. And kami po, ang Bicolano Worldwide. Good morning. Ingat po kita ka boss. Enjoy the rest of your Monday. Bye-bye. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicol Net TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Bicol Net TV. kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasurog, kang Bicolano World.